jawaban kalian di kolom komentar. Burung besar ini membuat sarang di atas tower listrik guys. Sarangnya besar dan tinggi sekali. Walaupun besar, tapi kanan kiri dan atas sarang itu tidak ada pelindungnya loh guys. Apa tidak takut kehujanan dan kepanasan ya? Bahkan ketika telurnya menetas, apa tidak takut anaknya jatuh? Hayo, semoga anak-anak burung ini tidak banyak tingkah ya guys.